alimini wabo gekimambi oikaiga sensemo yage sarara sobulimi bwabo bole aboni obanyora bakurumini obachete bakaiba chikawo chibunia emyeye muna 50 nebere na kianda igo baba bakorigereria banta wari ngorora barendi babero yo monigalenda tujinsa ibere cyabo tuko bano nigo bakumetinga ine mangana kiaya iga ukwana nabo igo nabali minigo batebire sirikali nyale kogenda magukurire nyaye konyora baibia baiga ekogera babere bakubataka ibo igo chikauna chiko bakonya ekogera bono basoira subutaka na chiwa gosomeri abana ukwana nemene cha abone chiamani na baruni batebetenga chibunie chikonyora bachisangeri bachibuchira aliya sensemo yo chibuchionia igo konyora bali mibase meringa konyora bali gentu baguchikuriera esuku sirikali korwa sensemo yanyaki ko nigo yakiroro na bali bagokora obutuki bono butuki obutindi nigo bagenderete kubuatansi abalindi abo nigo bachobera chiza kya butuko bagatinga ni wabo igo amaboko amaguru nakobekirwe bintu monuti banyara gukura kurindi boni abantu ekera bacha bataka kubanyuga mu community policing niga chabune komesa yera niga batabori baminyoka ekerundo kiekerongo bana wutia sensemi linyatiko bana yatiga ide gitanda wini ngayo monto yako ruso nyakoba ibere chikawe gekona ninyatiko nche ibe kiramba uti kiaru la subutu kibuaya kialigere iri umuchinya sai ya chiri namagora ya bere